Gerlin Cruz saliendo aki tambe hunto cu Mike Eman aki na gabinete di gobernador. Asina aki nos scucha di nan banda caba kico ta bay ta nan puntonan di salida. Ya, sa compari portret. Bon tarde, bon tarde. Nos ta bibo aki den Enfoke. Conta nos, señora, con a bay cu e formacion? Si, un bon tardi na comunidad di Aruba. Bon tardi na cada un di bosonan. Nos por confirma cu e ronda di formacion pa un gabinete nobo pa Aruba a wordo finalisa. Cu esaki tambe Aruba lo conoce un gobierno nobo e siman aki ainda, djabièrnè awo, y nos ta hopi contento con e proceso a encamina. Nos ta hopi contento cu e conversacionnan cu nos a tene awe cu gobernador. Gobernador a ricibi for di nos e acuerdo of locual ta e programa di gobernacion, e reparticion di ministerionan. Nos a bespreek tur lo necesario di e proceso y asina nos por bisa cu nos a finalisa lo necesario pa nos por bisa Aruba oficialmente cu lo tin un gabinete nobo. Ken ta e ministerionan? Si, ta pasa pa señor Eman, e lo comparti esaki. Si, nos tin minister, ya, boso servidor. Minister President Mike Eman, boso conoce, cu ta bay haci Algemene Zaken y algo diferente bia aki, ta bay haci Natuur y Cultuur hunto cu Algemene Zaken. Bou di esey di Natuur tambe logisch nos Milieu. Nos tin Minister tambe algo nobo cu nos tin un Ministerio di Koninkrijk Relaties cu señora Gerlin Croes ta bay carga hunto cu Onderwijs, Jeugd, Innovatie y Sport. Nos tin Minister di Financiën, Economische Zaken y Primaire Sector cu ta señor Geoffrey Wever, tambe un cartera hopi hopi importante. Nos tin pa locual ta trata turismo, transporte en arbeid, Meester Wendrick Cecilia. Nos tin pa locual ta trata volksgezondheid, sociale zaken, ouderenzorg y verslavingszorg, Dòkter Anders Mervin White-Ras. Nos tin un ministerio ainda cu nos awe no por anuncia. Nos por bisa si kiko e portefeuillenan ta, cu ta Minister di Infrastructuur, Energie y Telecomunicatie, pero e minister cu nos a drag voor pa esaki no a keda cla cu su screening. Y nos tin Minister di Justitie, Integratie y Openbaar Vervoer cu temporalmente lo haci esunnan tambe di Infrastructuur, Energie y Telecomunicatie, cu ta Dòkter Anders Arthur Dowers. Y nos tin canando den screening den momento aki pa gevolmachtigde minister señor Rene Herdé. Nos ta kere cu nos tin un ekipo hopi fuerte di ministernan cu tin tanto e sentido di innovacion y renovacion cu Aruba ta desea, algo sigur cu ta profila hopi cerca Partido Futuro y nos tin cerca e ministernan di avp tambe un liña hopi fuerte cu e sentimientonan cu tin den nos pais cu mester haci algo cu pobresa, cu poder di compra den nos comunidad. Nos ta sinti cu e dos pensamentonan aki di innovacion, renovacion, hiba Aruba na un otro plano y tambe di un generacion nobo ta fuerte representa den e programa di gobernacion y tambe e tema di con nos ta bay percura pa esnan di menos recurso den nos pais, con nos ta bay evita mas pobresa y cuminsa saca nos hende for di situacionnan dificil, con nos ta bay crea bibienda bon pa nos hendenan y tur esaki naturalmente den cuadra di bon relacionnan. Nos ta bay tin un ministerio di Koninkrijk Relaties e biaha aki. Anteriormente e tabata cay bao Algemene Zaken, awor el a bira un ministerio riba su mes cu por bay specialisa. Mi tabata tin e honor durante di cu mi tabata minister presidente anteriormente di a crea un departamento cu tabata haci esaki, cu tabata buik. Lamentablemente esey no a continua e ultimo tempo, pero awor nos ta haci un stap mas leu cu minda un persona cu a yega di dirigi y yuda dirigi hunto cu e futuro secretaris di ministerat Indra Duarte e buik organisatie aki y awor ta haña un ministerie. Dus nos tin hopi confiansa cu e gobierno aki tin e talentonan, tin esnan cu kier dedica nan mes na sirbi e pais.